Oh, it's going to be this one. It's okay, you don't have to stay. It's all right. Jaya Radha Madhava Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana Yasodanandana Braja Janarajana Yamunatira Vanachari Yamunatira Vanachari Jaya Madhava Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Jana Vallabha Girivanadari Yasodanandana Braja Janarajana Yasodanandana Braja Janarajana Vanachari Yamunatira Vanachari Madhava Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hari Hari Bol. So today we're on text 29. 今日は7巻第4章の29節ですね。Yes, we're on the 7th canto, chapter 3, verse 29.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tvam Ishishe Jagatas. Huh? Right? Oh, I'm on chapter 3. Sorry. Okay. Shri Narada Vacha. Shri Narada Vacha. Iti Ukta Loka Garuna Ityukta Loka Guruna Tvam Pranamya Devaukasa Tvam Pranamya Devokasa Tam pranamya divokasa. Nyavartanya Navartanta Nyavartanta Gatodvega Nyavartanta Gatovega Menire Chashuram Hatam Menire Chasuram Hatam Shri Narada Vacha Ityukta Loka Garuna Guruna Tvam Pranamya Divaukasa Nyavartanta Gatodvega Menire Chasuram Hatam Hai dozo. Shri Narada Uvacha Ityukta Loka Guruna Tam Pranamya Divakasa Yavartanta Gato Vega Menire Chasuram Hatam Shri Narada Vacha Ityukta Guruna Tam Pranamya Divokasa Nyavartanta Gatodvega Menire Chasuram Hatam Shri Narada Vacha Ityukta Guruna Tam Pranamya Divokasa Nyavartanta Gatodvega Menire Chasuram Hatam Shri Narada Vacha Ityukta Loka Guruna Tam Pranamya Divokasa Nyavartanta Gatodvega Menire Chasuram Hatam. Okay. Word for word. Matsumura-san, irashai masu ka?
松村さん、あ、今日はいらっしゃらないので、私がさせていただきます。はい。今日タパス。 Sri Narada Vacha. Sri Narada Vacha. The great Saint Narada Muni said, Great Saint Narada Muni said. 偉大な聖者ナラダムニは言った。 Narada Muni は言った。 Iti, thus, Thus, このように、 Konayani, Bhukta, Buddha addressed, addressed 呼びかけた。 Yobikatita, Loka Guruna, Loka Guruna by the Supreme Spiritual Master of everyone, by the Supreme Spiritual Master of everyone. すべての人の最高の精神指導者によって、 全ての人の最高の精神指導者によって Tam, unto him, 主に Pranamya, offering obeisances, 礼を捧げる。 Reo Sasageru, Divaukasha, all the demigods, すべての半身たち、 Subeti no Hanshin Tachi, Nanvartanta, returned, 戻った。 Madota, Gata Uvega, relieved of all anxieties, すべての心配から解放されて、 Menire, they considered, 彼らは考えた。 Karilawa Kangaita, Cha, also, もまた、 Momata, Asuram, the demon Hiranyakasipu, 悪魔ヒラニャカシュプ、 Akama Hiranyakasipu, Hatam, killed, 殺した。 Koroshita. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The great Saint Narada Muni continued, when the Supreme Personality of Godhead, the spiritual master of everyone, thus reassured all the demigods living in the heavenly planets, they offered their respectful obeisances unto him and returned, confident that the demon Hiranyakasipu was now practically dead. 偉大な聖者ナラダムニは続けました。すべてのものの精神指導者、至上人格主神がこのように天国の惑星に住むすべての半身たち全員に元気をお与えになったとき、半身たちは主の尊敬の礼を捧げて、悪魔ヒラニャカシプはもう実際には死んでいるも同然であると確信して戻りました。I like to do the translation sentence by sentence so that はい、 it's easier for me to はい。 keep track. Purport. The less intelligent men who are always busy worshiping the demigods should note that when the demigods are harassed by the demons, they approach the Supreme Personality of Godhead for relief. 半身たちを礼拝するのにいつも忙しい知性の劣る人たちは、半身が悪魔に悩まされ、苦しみから解放されるために至上人格主神に近づいたということに注目すべきである。Since the demigods resort to the Supreme Personality of Godhead, why should the worshippers of the demigods not approach the Supreme Lord for whatever benefits they desire? 半身たちが至上人格主神に助けを求めるのであるから、半身を礼拝する者は望みが何であっても、どうして至上人格主神に近づかないのだろうか。Srimad Bhagavatam, Canto 2, Chapter 3, Verse 10 says, Akama sarvakamo va moksha kama udaradi tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. Whether one desires everything or nothing, or whether he desires to merge into the existence of the Lord, he is intelligent only if he worships Lord Krishna
the Supreme Personality of Godhead by rendering transcendental loving service. シュリーマダ・バーガブタム 2-3-10 では言っている。すべてを望もうが、あるいは無を望もうが、あるいは主の存在に溶け込みたいと思うが、超越的愛の奉仕をすることによって、至上人格出身、主クリシュナを崇拝する、しさえすれば、その人は知性があるのです。Whether one is a karmi, jnani, or yogi, if one wants a particular benediction fulfilled, even if it be material, one should approach the Supreme Lord and pray to him, for then it will be fulfilled. カルミであろうと、ギャーニーであろうと、ヨーギーであろうと、特別な恩恵を成就させたければ、物質的であろうと、至上人格出身に近づいて祈るべきである。There is no need to approach any demigod separately for the fulfillment of any desire. そうすれば成就されるからである。どんな望みでもそれを成就させるために半身に近づく必要はない。End of the purport. これで解説が終わります。Om Agyanatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Namaha Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Shesha Sunyavadi Paschatya Dishatarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktivinoda Jai Rup Shri Sanatan Bhakti Raghunath Shri Jiva Gopala Bhakta Dasa Raghunath Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Nrsimha Jai Nrsimha Jai Jai Nrsimha Praladesha Jaya Padma Mukta Padma Bringam Om Shri Lakshmi Narsimhaya Namaha. So now Narada Muni is speaking this verse describing the scene. でナラダムニはこの説の中でここの情景をねお話ししています。So up to this point, Hiranyakasipu has been having his way. この時まではヒラニャカシプは自分の思うままにしていました。And everything that he wished for was coming true. で彼が望んだものがね、すべて現実となって自分のところにやってきた。He's kicked Indra out of his heavenly place and he's taken over the whole universe. でインドラをその天国の惑星からね追い出して、すべてのものを自分の手の中に収めた。And he's harassing everyone. でいろんな人たちにね、さまざまな悪いことをしてきたわけですね。Dominating everyone. すべての人たちを支配してきた。And the demigods are fearful for their lives, really. で、半身たちは自分の命さえも恐れていた。And just before the demigods finally decided to approach the Lord for help, the four Kumaras had also had enough of Hiranyakasipu and his nonsense. その半身たちが主に近づいていって、そのお願いをする前に、そのお願いをしようとしてた時にね、ちょうどその4人のクマラたちも、もう彼のそのヒラニャカシプのさまざまな悪行にもううんざりしてたわけですね。And they are the most powerful Brahmins. 4人のクマラたちっていうのは、その世界の中でも最も力のあるブラマンです。Yeah. So they cursed Hiranyakasipu, but up to this point, we didn't hear about the nature of the curse. で、ここの説まではね、その4人のクマラたちはヒラニャカシプに呪いをかけたんですけれども、それがどういったものかということは、この説のところまでは分かりませんでした。And simultaneously, the demigods have also just had it. They don't know where else to turn. で、同時に半身たちもね、もうこれでうんざりしてて、もうどうしていいか分からなかった。
Just like Arjuna, he didn't know where else to turn ちょう when he どア was ジュナのよう perplexed. に、どうしていいかわからない状態になっても頭がすごい混乱していた。それと同じような状態になったわけですね。So this kind of grief and distress is actually spiritually good. で、こういう嘆き、こういう苦しみというのは、精神的にはいいことなんです。Because, as they say, it's hard to wake up from a pleasant dream. で、いい夢を見てるときはね、誰も目覚めたくないと思っています。But if you're having a bad dream, then you want to wake up from it. でも嫌な夢を見てるときには、早くそこから目覚めたいと思います。So the dream is that we're imagining that we're existing independent of the Lord. その夢は何かというと、自分が主と離れて存在しているという、そういうことを夢見ているわけですね。And just like Hiranyakasipu, actually, we're trying to have our way, trying to fulfill whatever imaginary desires we have that we think that'll make us happy. で、ヒラニャカシプーはそうやって自分の思うがままにね、いろんなものを支配して幸せになろうとしている。私たちも同じように、自分がやりたいようにして、幸せに、なんとかして幸せを手に入れようと思っています。And even though we're devotees or aspiring devotees, で、たとえ私たちはね、ディボーティであったとしても、あるいはディボーティになりたいと思っている人たちであったとしても、we've maintained certain desires from the time we were little children. We can't even remember back when. 自分がね、思い出せないくらい過去の昔から、ずっと持ち続けている願いというか、望みというかね、そういうものがあるんですね。And if you honestly think about it, how much time every day do we spend thinking about what's going to make me happy? で、本当に自分の心の中を正直に見たときに、一体一日のうちでどのくらいの時間自分はどうやったら自分がね、ハッピーになるかということを考えているかということに気づくと思います。And of course, all those thoughts we have about ourselves and what will make us happy. でもちろん自分のことについて考えたり、どうやったら自分が幸せになれるかということについて考えたりするということは、That self that we're thinking about, 自分が考えているその自分というものは、that's part of the dream that we そ need れ to は夢 wake の up 一 from. 部なんですね。で、私たちが起きなければいけない夢の一部なんですね。Because that self we're imagining exists independent of the Lord. で、それは自分が主から離れて自分が存在しているというその自分、そのことについて考えているわけですから。Which it's a dream, it's an illusion. それは夢であって幻想である。But we believe it's true. でも自分ではそれが本当の自分だと思ってしまってますね。So we're in a state of fear and anxiety. だからこそそこでもって恐れを感じたり、どうしていいかわからなくなったりするわけです。Fearful for our very life. で、自分の命というものにがどうなってしまうのかというそういう恐れを感じているわけです。That we imagine is going to end. で、これがいつか終わってしまうんではないかというふうに恐れているわけです。And ultimately it's the cause of all fear. で、それこそがさまざまな種類の恐れというものがありますけれども、それの一番の源の恐れなんですね。元本なんですね。I mean, the way that fear manifests for us is ultimately we're afraid that we won't be loved. で、怒りが表せるのの一番の元っていうのは、最終的には私たちは誰にも愛されていないんじゃないかという、そういう恐れです。And we experience that as a separation. で、それを別離というその感情の中で体験します。So there's this verse in the, I think it's the 11th canto. Vaishnavas by heart, I'm sure. Bhayam Dvitiya Binibe Shatashad Ishad Apitasha Viparayo Shmriti Tanmayato Avade Tanmay. But Yaika Yesham Guru Devatatma. But Yaika Yesham Guru Devatatma. In this verse, we can understand our predicament, really. And it's a predicament of the demigods, but their predicament is actually our predicament.
で、このバガブタの13巻のところにこの説が書かれているんですけれども、そこで書かれていることは、その半身たちが一体これからどうなるのかということであり、それは同時に私たちがどうなるかということでもあります。We all know the word bayam. バーヤンという言葉、皆さんご存知だと思いますけれども、Srila Prabhupada's name is A.C. Bhaktivedanta Swami. シューラ・パラバパーダの名前は AC バクティバダンタ・スワミ。And A.C. stands for AC というのはどういう意味ですか？ Abhaya Charan. アバヤチャラン Abhaya ですね。 Charan. So, no fear. それはその恐れのないという意味です。 Why? なぜでしょうか？ Because Charan, 彼はチャランだから。 his attention is fixed at the lotus feet. で、彼は Charan, the lotus feet of the Lord. 主の蓮華の御足に心が向いている、そこに固定されているから、彼の心が。 But when we imagine that we're separate from the Lord, that we have an existence, で、私たちはその主から離れて、その自分だけで存在しているというふうに思ってしまえば、 then we're actually not Abhaya Charan. 私たちはアバヤチャランということはできません。 We're Bhayam Dvitiya. バーヤンドウィティアなんですね。 Dvitiya means to imagine that there's something other than the Lord. ドゥビティアっていうのは、その主以外のことだというふうに想像してしまうことです。 Or to imagine that we exist other than the Lord. それは主以外のところで自分は存在しているというふうに想像してしまうことです。 So that's the source of fear. それこそが恐れの原因なんですね。 And it's the source of the fear we have of not being loved. そしてそれは何かというと、愛されていないというそういう恐れでもあります。 So we spend a lot of time, at least I know I do, でだから皆さん、私は特にそうだと思いますけれども、 probably since the time that we were born or even within the womb, でもしかしたらその生まれた時から、あるいはお腹の中にいる時からね、 feeling that we're not loved. 私たちは自分は愛されていないんじゃないかというふうに感じていたのかもしれません。 You can just imagine there's a young couple. で例えば若いカップルがいます。 She discovers she's pregnant. そしたら彼女がね、妊娠してしまった。 And she tells her husband or her boyfriend, で、旦那さんあるいはそのボーイフレンドにね、それを告げます。 I'm pregnant. もう赤ちゃんができちゃった。 I'm sorry. ごめんなさい。 You gotta get an abortion. そしたらその相手の人はね、じゃあもう下ろしなさい。赤ちゃんなんか下ろしなさいって言うかもしれない。 Well, we know, even science is discovering that the child within the womb で、科学的に見ても、そのお腹の中にいる赤ちゃんというのは、 even isn't cognizant about language. 例えば言葉が分からなかったとしても、 It responds to vibrations. その響きにね、反応するんですね。 Even we know plants do. で、植物もそうです。 If you have loving thoughts 植 towards 物 a に plant, で植物に対してその愛のこもった考えでその植物に接触すれば、 it actually responds to love. でその愛に植物は反応してくれます。 It feels love. で植物は愛を感じるんですね。 Love, safety, they're the same thing. で愛とかそれからその安全さというのは同じことです。 I'm accepted or I'm not 私 accepted. は受け入れてもらっている、あるいは受け入れてもらってない、そういうことですね。 So even from the beginning of human life within the womb, we're responding to the vibration that I'm loved, I'm accepted, or I'm not. だから胎児である、お腹の中にいる胎児である頃から自分を受け入れてもらっているのか、あるいは受け入れてもらってないのかということをバイブレーションとして感じることができるわけです。But the impressions that we get, even from the beginning time, でその最初の頃に自分が受ける印象 is that I'm not wanted. と、その例えば私は望まれていないと。 I'm not loved. 私は愛されていない。 Even if you have very nice parents. たとえお父さんお母さんがどんなにいい人だったとしても、 Who, just for example, the woman says, "Oh, dear, I'm pregnant." で例えばね、あなた私赤ちゃんができたんだけどって言いますよね。 Oh, that's wonderful. でそこで旦那さんが
そんな素晴らしいことが I。guess we better get married. そしたらじゃあ結婚しようか、じゃあ。That's modern life. っていうのが、まあ、今のね、世の中ですけれども、 But even still, それでも、 we come out of the womb. その赤ちゃんが生まれてくるときには、 It's a scary place. 非常に恐ろしい状態を通ってくるわけですね。We were comfortable in the womb, feeling connected. お母さんの中の中では非常にこう守られて、安楽にこう過ごしてたんですけれども、 And you come out of the womb and you fall into hands of some doctor who could care less about you. でその生まれるや否や、そのあなたのことに何の関心もないお医者さんの手の中にこう落ちるわけですよね、赤 See ちゃ in ん the は。 movies, they hold you upside down and give you a whack in the 映 butt. 画でも見てると思いますけれども、赤ちゃんが生まれてきた時に呼吸をしないで泣かないと、足からこう逆さまに吊るされて、その背中のところをバンバン叩かれる。 And they take a little bulb syringe and they で suck out the gunk out of your mouth and your nose and your 小さいそのゴムのね、こういう、なんていうのあれ、呼吸器みたいなやつで、鼻の穴とか口の中とかからいろんなものをこう吐き出させる。 it's a cold environment. で、外も寒いし。 So very fear, a lot of fear. でだからそういう状態に赤ちゃんがそのお母さんの中から出てきたときに非常にその怖い状態に生まれてくるわけですね、赤ちゃん So, にしたら。 and even if you have very good parents, たとえその子がいい両親がいたとしても、 they get tired too. 両親もまたちょっと疲れ果てちゃう。 They can't pay 100% attention. to you. 100% 子供にね、自分の心を向けることはできません。 And even sometimes they're probably thinking, I wish that kid would just shut up. Or, で why 親 did で you さえ even も come ね here? You know? 親でさえもね、もう子供なんとかこう黙ってくれないか、もうずっと泣いててうるさいと思ってしまうこともある。 So this makes all kinds of で impressions. そういうことが周りで起こっていることが、その赤ちゃんの頭の中にさまざまな印象を残していきます。 Which ends up being the dream of who we think we are. そしてそこでもって自分というものがどういうものかというその夢の中に自分を置くことになるんですね。 So we have this program that I'm separate. でそこでもって自分はその離れた存在だというそういう夢、そういう幻想の中に入り込んでしまい I'm ま not す。 safe で私はここでは安全ではないと。 and I'm not loved. 私も愛されてもいない。 Of course, that's the illusion. もちろんそれは幻想なんですけれども、 In fact, we're never separate from the Lord. で実際は私たちは決して主と離れることはない。 He's mentioned here as the supreme spiritual master of everyone. でここで言われているのは、その主というのはすべての人々の最高のスピリチュアルマスターであると。 Loka Guru Na, ロカグルナという言葉で言われています。 spiritual master of everyone. それはすべての人のスピリチュアルマスターであるということです。 Or the Chaita Guru, the one who is within our heart who makes arrangements for everything. それはチェータグルとも同じですね。結局自分の心の中にいらしてさまざまなことをその計画してくださる、そういう主なことです。 Sometimes I ask people I'm speaking to, or even devotees, what is the proof that the Lord loves us? でそのね、主がね、あなたを愛しているというその証拠というのはね、一体何でしょうかというふうにその話している人、そのディボティに対してもね、聞くことがあります。 How do we know the Lord loves us? その主が私たちを愛しているということはどうやったらわかるんでしょうか。 You are the proof. I am the proof. あなたこそがその証拠なんですね。 The 私こそがその証拠なんです The ね。 fact that we're alive, その自分が生きているというその事実。 our very existence, 私たちがここに存在しているというその事実。 is coming from the Lord. それは主から来たものだから Of。course, we don't notice our existence very much. We just think about it. でもちろん自分が存在しているということはあまり気づかないかもしれません。ただそういうことをね、考えることはあるかもしれない。 But we don't think about it. We think about it in terms of the dream we have about ourselves. でも自分が考えているのはその夢の中でのその存在、自分の存在というものについて考えている。 But if we just observe our existence, でも自分が存在しているということ、それを細かく観察すれば、 it doesn't come and go. それはその存在感、存在しているということは消えていったり出てきたりするものではないですね。
And it's connected to the source of life. そしてその命の源と常につながっているものです。And we are complete. でそういう意味で私たちは完全なんですね。And it's completely dependable. そして、dependable to Well, we can count on it. でそれはもう依存することができるものなんですね。We can count on being alive moment to で moment. 自分がね、その一瞬一瞬その生きていくということをそれをちゃんと確信できるものなわけ Because で it す。 never comes or goes. でというのはそれが存在したりしなかったりするということはないから、ずっとあり続けるから。Can you be more alive than you already are right あな now? たが今その存在している以上に、生きている以上に生きることができますか？ And it's only when we're unaware of our life that we feel afraid, we feel separate. でその自分の命というものに気がつかないから恐れを感じたり苦しみがやってきたりするわけです。So the Lord, He's the supreme guru of everyone within. で主は心の中においてすべての人たちの最高のグルです。And one of my favorite verses, actually it's spoken by, I think it's Satyadev Goswami. He's speaking to Maharaj Pariksit. He gives Maharaj Pariksit guidance on how we can see for ourselves how the Lord is within us and protecting us and maintaining us. で私のその好きな説の一つなんですけれども、スーカデブ・ゴスワミがパリキシット・マハラージに言っている言葉であって、自分の心の中にいるその主がどうやって私たちを守ってくれているかというその確証についての言葉です。It's one of my favorite verses and one of my favorite purports by Srila Prabhupada. It's a long purport, so I don't think we'll read it. その私の大好きな一節ですし、そのプラバパードによる解説もね、私が一番その気に入っているところです。But if you read this purport and you follow the guidance in it, you'll see for yourself how the Lord is present at the very center or heart of consciousness, our consciousness. で、その説の中で説明されているのは、その本当に自分が気をつけてみれば、その自分の意識の中心のところにね、その主が存在しているということに気がつくことができるということがそこに書かれています。意識の中心のところ。So what is the verse? その説はどういう説ですか？ It's chapter 2, canto 2 of the Bhagavatam. I think it's バガダム2巻の the second chapter, verse 35. 2章の35節だと思います。Bhagavan sarva bhuteshu lakshita swatmanahadi drishar bhujadibir drishta lakshaner anumapakai. Oops, I hit the wrong thing here. Can you look up to? You have it? Did I get it right? Is it Bhagavan? That's it. Yeah. Can you read it out loud in English so that Mahaguna can translate it? 何 ?7-3 の何 2:35. ?35 なんてないよ。You're looking at Bhagavatam? Okay. Thank you. So, Satyadev Goswami speaking to Maharaj Pariksit. スーカデブ・ゴスワミがマハラジ・プレクシットにお話ししているところです。I think the title of this chapter is The Lord in the Heart. で、この説のタイトルは、この章のタイトルは、心の中にいる主というタイトルだと思います。Remember how the Bhagavatam used to come out in the small little booklets so we could get it right away? The Lord in the Heart came out with a picture of the super soul on it. The personality of Godhead, Lord Sri Krishna. 最高人格主神主クリシナは、He is in every living being. すべての生命体の心の中にいらっしゃいます。He is with every individual soul. そしてすべての
個々の魂と共にいらっしゃいます。And this fact can be perceived. で、この事実というのは知覚することはできます。できません？ It can be perceived で、知覚することができます。and hypothesized or theorized. それを理論的に、You say it could be thought of. Can be thought about. そういうことを考えることもできます。And are acts of seeing and taking help of the intelligence. In other words, when we see, when we're actually seeing, right? で例えば自分でその実際に見ることができる。Or we're taking, or we're trying to figure something out. We're trying to understand something using our で intelligence. 何かを理解しようとするときにその知性を使って理解しようとします。So right now, we're seeing. You can see なんか me. 今は Right? ね、皆さんは私を見てますよね。見ることができます。So who is aware of the seeing? でも誰がその見ているということを意識してるんでしょうか？ You see me right now? 今私は見えますよね。私は Now 見 you え ask the ますね。 question. じゃあちょっと自分に聞いてみてください。 There's seeing going on. その見てるっていうことが今起こってるわけですよね。 Who is seeing? 誰が見てるんでしょうか？ What's the answer? 答えは何ですか？ I am. 私ですよね。 So there's an awareness. だからそこにその意識があるわけです。自覚があるわけです。 So there's the seeing, but then there's the one who knows the seeing. だからその見るというその行為、それからその見ているということを意識しているその人、それがいるわけです。その2つがあるわけですよね。 Man, how often do we see and then take a moment to notice that, oh, I'm seeing? で、これね、こう何かを見てるときに、自分はこれ見てるなっていうことを意識する、そういう状況って一体どのくらいありますかね？ That I am. でそれが私。 That's not a thought. それは考えではないです。 That's existence. It's それが being それ itself. こそが存在であり、その人そのものなんですね。So that ability to be existing and to see. そしてそうやってそこに存在して見ているということを意識する、その力というのは、 That's coming from the Supreme それ Soul. が最高の主から来ているもの、最高の魂から来ているものです。 And 気がつけば、 we just want to say thank you. ありがとうと言えるはずです。 That's bhakti. それがバクティなんですね。 As soon as we recognize that I'm alive, で自分はここで生かされているということが分かれば、 I'm able to see. そして私はここで見ることができるということが分かれば、 We recognize that my life's coming で from 自分の something, 命というのはどこから来てるんだと、 from someone, 誰かから来てるんだと。 and we appreciate that. でそれに対して感謝をすることができるはずで And す。 so Sukadeva Goswami, he's just saying to Prikit, you can think about this, take a moment to notice it. You're seeing, aren't you? Where do you think that's coming from? でそこでスカデブ・ゴスワミ・パラキシットに言ってるわけですね。あなたは今こうやって見てるでしょ。その見るという力は一体どこから来てるんですか？ちょっと時間をとって考えてみてください。 Similarly, we spend a lot of the day trying to understand and figure things out. で同じようにね、その一日を通じて私たちは長いいろんな時間をたくさん時間を使っていろんなことを考えていろんなことをこうどうしてこうなるのかということを考えたりしますよね。 So that ability to understand and figure things out, that's also coming from the Lord in the heart. そうやって理解したりするその力というのはどこから来てるかというと、それは主から来てるわけです。 Or as Krishna says in Bhagavad Gita, Sarvasya chaham hridi shani vishto matakshmitir jnana pohanam cha, that remembrance, knowledge, forgetfulness, it's coming from me. で、そのバガバダギータの中でもクリシュナは言っています。その思い出したり、忘れてしまったりするという、そういう力というのはクリシュナから来ているのだというふうにバガバダギータの中で言っています。But normally we just take that for granted. でも普通はね、それ当然だと思ってますよね。We don't take a moment to be present to notice it. で、そういうことに気づく一瞬、気づく時間というものを作ることはありません、普通は。But when we do notice it, でも、そういうことに気づいたときに、 when we're present enough to notice our own existence, で自分のその存在というものを気づくだけの時間を取れることがあれば、 and that it's not coming or going,
でその本当の自分というものは出たり消えたりしない。It's as solid as the ground. でも地面と同じようにもう本当に確固としたものなんです In ね。 fact, it's the only thing we actually know. で自分が本当に分かるのはそれしかないですね。Then we feel connected. でそうして初めてその主とのつながりを感じることができるわけです。And the appreciation we feel is we feel loved そしてそ by こ the で Lord. 神に対するその感謝の気持ちというもの、それが愛なわけです。And so if we take a moment to introspect, if you read the purport, Prabhupada will mention how to introspect and to actually notice your seeing and you're using your intelligence and how it's coming from the Lord. でその解説の中でプラバパーダがそれってどうやってその内観、自分の内面を見つめて自分の見る力、見ているというその力、あるいは考えるという力、それがいかにクリシュナその主から来ているものだということを気づくその過程を説明しているのがその解説の中に書かれているわけです。And when we do that, for a moment, the dream we have of being separate from the Lord and unloved will disappear. そしてそういうふうにしていけば自分がその愛されていない、そして主から離れて存在しているというそういう感情、それが消えていきます。And we'll notice the connection has always been there, and then the fear disappears. そして本当は自分は主といつもつながっていたということに気がつき、その今まで恐れていたこと、そういったものが消えていきます。And so when the demigods prayed to the Lord, ですから半神たちが主に祈りを捧げたときに they heard his voice, 主の言葉が聞こえたんですね。 and he assured them of their safety and that he was going to take care of Hiranyakasipu. でそこでもって主はね、彼らをこう大丈夫だよと言って、でもうヒラネカシプもね、私が何とかするというふうに言ったわけです。As soon as Hiranyakasipu tried to touch a hair on the head of Prahlad, he was going to come and finish him off. ヒラネカシプがプララード・マハラージの髪の毛に触ろうとするまさにその時にね、その主が出てきてヒラネカシプを殺しますと。そういうことになったわけですね。The demigods, they were feeling afraid because they'd lost confidence and they'd lost the vision of their connection with the Lord. で、その半神たちが怖がっているのはどうしてかというと、彼らは結局その自分の本当の立場というものを忘れてしまった。そして主とのつながり、主に守られているというそういう事実を忘れてしまったからです。That's the real source of fear. それこそがその恐れの一番の源です。So in the purport, Prabhupada mentions how if you observe the demigods, you'll see that when they're in distress, they go to the Supreme Lord. So shouldn't you? Why go to a demigod? When you need something, why not just directly go to the Lord? だからこの解説の中でプラバパーでもおっしゃってるのは、半神たちでさえももう自分でどうしようもなくなって亡くなった時に主のもとにやってきた。で、半神たちですらもそういうことをするのに、あなたはね、一体なぜそういうことをしないのか。And then he quotes the verse from the second canto of the Bhagavatam. そしてバガバタムの第2巻からの説を引用しています。 The famous verse, これは非常に有名な説です。 which describes that the intelligent people, で、そこは何を言ってるかというと、知性のある人のことについて書かれています。 even if full of desires で、例えばさまざまな望みを持ってたとしても、 or no desire, あるいは望みがなかったとしても、 or wanting liberation, あるいは解放を望んでいたとしても、 those who actually have a little bit of intelligence, でちょっと少しね、その知性を持っている人であっても、 they approach the person who really actually is the source of everything and the fulfiller of everyone's desire. で、すべての源に近づいていって、そのすべての源はあらゆる人の望みを叶えてくれる人ですから。 The only independent power. で、それこそが独立した力、たった一つの独立した力なんですね。Sava kama sarva. Let's see. Akama. Akama means no desire. Akama sarva kama va moksha kama udaradi. Tivrena bhakti yogena yajeta puru shamparam. So with great endeavor, they approach the Lord. で、そうやって努力してその主に近づく。And even those who
who want self-realization, but they still ignore the Lord, like the impersonalists. で、その非人格者のように、もうちょっと待って Even the impersonalists. で非人格者のような人たち。They want self-realization, 彼らはその自己の悟りを望んでるんですけれども、 but they don't admit any superior 自分よ power. りも上にあるその力があることを認めたくない。 I'll do it myself. 自分でやる。I'll realize Brahman myself. ブラマンを自分でね、何とかして理解しようとしてる。 Where is it mentioned that even they have to have a little bit of bhakti? Or In the Chaitanya Charitamrita. do you know the verse? No, I don't know by heart. But Chaitanya Mahaprabhu is telling Sanatana Goswami about how without a touch of bhakti, that jnana is not effective or karma or anything else. It's also in the Madhurya Kadambini. チェータニャシャルテムリタの中でもね、その主が、言ってることなんですけれども、どんなに努力してギャーニーがあっても、いろんなことをしたとしても、そのバクティの力がちょっとでもこうその力に触れなければ、決して、Can't be effective. They can't get the result you want. その自分がその欲しいものを手に入れることはできないというふうに言われています。And Krishna says, thanks, Vaisheshika Prabhu, in the 5 factors of action, Krishna says to Arjuna that the results that you get, are, when you're acting, there are 5 different factors. The ultimate factor is the super soul. でその自分がさまざまな行為を行っている、その行為のファクト、事実、5要素っていうところがあるんですよね、バーガバッドギータの中に。その中で最終的に、the last one is The super soul. 最終的にあるものはそのスーパーソウルだと。So even if we want to realize Brahman without the blessings of the super soul, だからブラマンをその段階に達したとしても、スーパーソウルのその恵みがなければ、even if we want to know who we are, if we want to awaken out of the dream of our で separation この from 自 the 分 Lord, はその主から離れて存在しているというその悪夢から目覚めたとしても、 we can't do anything without his help. その主の助けがなければ、目覚めてもどうしていいかわからない。We can't think, we can't see, 考えることもできないし、見ることもできないし we。have no life. で、ここにはもうその命がない同じ状態ですよね。 But we are alive. でも私たちは本当に生きています。 That's the sign that the Lord loves で us. それこそが主が私たちを愛してくれているという確証です。 So when we can experience our own life, we'll feel our connection with the Lord and his love. だから自分の命を感じることができれば、その主の愛、主とのつながりを感じることができ、そして主が私たちを愛してくれているということを感じることができるはずです。 So now I'd like to open the class up for reflections. I have a question. Yes. In the 13th chapter of the Bhagavad Gita, there's 4 ways that Krishna says one can come to know the super soul. Can you tell us what they are? バガバドギーターの14章、14th chapter、 13th chapter. 4 13 ways. 章のところにその書いてあることなんですけれども、そのスーパーソウルが自分の中にいるということを分かる方法というのがあると。それがどういうものか説明していただけますか。 I probably ought to let Krishna tell you. We can look it up, but he says Okay. he says that one is by offering the results of your activities to me. で、一つはその私にその行動の活動の結果というものを捧げることによって、 or karma yoga, それがカルマヨガですね。 and then by renunciation それから放棄にすることによって、 and cultivation of spiritual knowledge, jnana yoga, spiritual knowledge. そして精神的な知識を育成することによって、 And then he says others who may not be that adept in performing karma yoga or jnana yoga or meditation. であるいはカルマヨガとか瞑想とかそういったものをやってない人、
they also realize, they can also realize the presence of the Lord within the heart そういう人も自分の心の中にいる主を悟ることができます。by hearing about the Lord from others. それは他の人から主のことを聞くことによって。By the process of hearing about the Lord, we awaken our appreciation for the Lord, and then He reveals to us そして主 His の presence within our heart. 主の話を聞くことによって、その主に対する感謝の念が呼び起こされて分かるようになることもあります。Did you find 25, 26. 25, 26. So Krishna says, some perceive the super soul within themselves through meditation. 13章の25節ですね。瞑想によってスーパーソウルを内に知覚する者もいる。Others through the cultivation of knowledge. 知識の素養により、And still others through working without fruitive desires. また過保的欲望を持たない活動を通じて、Then in 26 he スーパー says, ソウルを内に知覚する者もいる。again, there are those who, although they're not conversant in spiritual knowledge, they begin to worship the Supreme Person upon hearing about him from others. Because of their tendency to hear from authorities, they also transcend the path of birth and death. 26節です。またある者は精神的知識について知らないが、人から至上者について聞き、至上者を崇拝し始める。このような人は権威者から聞こうという態度のために、生死の鎖から解放されるのであろう。Does it relate to different kinds of people have different ways of coming to know the super soul? Some are inclined to meditation, some are inclined to, wash pots or something like that. Yeah. I mean, can you say something about that? で、この How they, each one of them achieves that same realization through these different methods? で、このことは結局さまざまな人がさまざまな方法によってその主に近づくことができる、主に到達することができるということを言ってる説なんでしょうか。そのことについて少し詳しく説明していただけますか。例えば瞑想をしてね、それを悟る人、あるいはそのキッチンでもってお鍋を洗いながら悟る人とか、こういろんな方法があるわけですよね。そのことにその関係について説明してください。Yeah, in the 12th chapter of Bhagavad Gita, バガバダギーターの12章にこう言われています。Krishna explains there's two paths. で、クリシュナはその中で2つの道を説明しています。The direct path is one who just surrenders to him. で、直接の道、一番の近道というのは主に身を委ねるということ。And one who's very advanced on that path spontaneously thinks of the Lord in love all the time. で、その道でもって非常に高まった人というのは、もうおのずからね、自然とすぐに主のことを考えることができる人ですね。But those who are not so advanced, but they have faith in the Lord, でもそんなに高まっていなくても主に対する信念がある人。they can develop their spontaneous love for the Lord by following the principles of Bhakti Yoga. で、その人たちはどうするかというと、バクティヨガのさまざまな規則原則に従うことによって主の愛を獲得することができる。And then he says, if you can't do that, で、それができなくても、then you can work for me. で、私のために働いてください。But in each case, the person has faith in the Lord and they're dedicating themselves to the Lord. So they're on the direct path of bhakti. どの場合もその主に対する信念というもの、そういう人たち、そういうことをやる人たちというのは主に対する信念を持っている。And they're hearing about the Lord. そして主のことをいつも聞いている。And gradually, they're going through the stages of, working for the Lord, following the principles of Bhakti Yoga, and then eventually awakening their love for the Lord and experiencing the presence of the Lord in the heart in that way. で、それはその過程をだんだん踏んでいくことによって、最初はその主のために働く。そして規則に従うようになる。そしてその自然に神への愛が目覚めてくる。そういう状況にまで自分を高めていくことができる。But then
then the Lord says, for those people who don't have any faith in me, しかし、私のことを信じない人は、there's also a path, そういう人たちにとっても道がある。but it's not direct. でもそれは直接な道ではない。And it's more like a ladder. でそれはどっちかというとそのはしごのような道なんです。And it begins by giving up the results of one's activity, acting selflessly. それはその自分を捨ててね、自分のためじゃなくその働くことから始まる。自分の活動の結果を捧げることから始まる。But that's not, at that point, one is not realizing the super soul. でその時点ではまだスーパーソウルのことはわからない。One has just reached a certain level of peacefulness so that one can now do the next part. でその時点でもってはもう自分の心がやっと静まって次の段階に行ける状態になったという段階です。Which is to cultivate knowledge of the self. でその段階でもって初めてその自分についての知識を高めていくことができる。I'm not this. 私はこれではない。私はあれだというそういう知識ですね。And then one begins the process of introspection. でそこから初めて自分の内面を見つめることができます。Where one can begin to directly perceive the self. でそこで本当の自分というものを探求することができる。Then the super self. そしてスーパーソウル、Super self. Yeah. そこでスーパーセルフ。Super soul. スーパーソウル。But that's a long indirect path. It doesn't happen all at once. でそれはもう長い時間をかけて間接的にねこう回り道みたいな状態で地の元に行く道です。So basically, the indirect path is karma, jnana, yoga. カラマ、ギャーナ、ヨガ。それが間接的な道です And ね。 eventually come to bhakti. そしてバクティにまで到達する。 Or you can just start out at bhakti if you're blessed でもあなたに本当に to have faith in the Lord. 主のことを信じることができれば、そのバクティに直接こうまっすぐ行くことができる。That's my understanding. ということに理解しています。All these four ways are authorized. Hmm? All these four ways are authorized, which we discussed now. I can't hear you. Is that authorized? Those four? These all four ways are authorized. Anyone can choose any way and realization of self. Well, there's the indirect path and the direct path. If you do the indirect path, then you have to go through these steps and really become very qualified. And it's still to awaken, to perceive the super soul will require some bhakti, some connection with bhakti. そういう道っていうのはちゃんと権威づけられているものなんですかという今質問なんですけれども、そのスーパーソウルを悟るためにはさっき言った2つの道があると、その間接的な道と直接的な道だと。でそれでもどんな道を通ったとしてもその中には必ずバクティというものが少しでもいいからね、なければいけない。So when the soul comes into the material world, で魂がこの世の中に生まれたときに and develops this independent sense of self. で自分は独立して存在しているというそういうそういう考えを持って生まれてきてしまいます。And is in a state of fear. でそこでもってその恐れが出てくるわけです。It develops an aversion towards the Lord. そして主に対するもう主とのつながりたくない嫌だというそういう関係がね、そういう感情が出てきます。So the soul looks for freedom and for freedom from suffering. でその魂っていうのはその苦しみからの自由を求めて without approaching the Lord. 主に行くことなくその自由を探し求めるわけ So で then す。 they do the indirect path. でだから大体はその間接的な道の方に行くんですね。And then when one is finally fortunate to associate with a bhakta, しかし pure devotee, その純粋な敬愛者バクタとの交際を持つそういう子を持ったならば that aversion to the Lord is removed and one develops faith in the Lord. その主に対する主から
その嫌気っていうかね、そういうものから自由になって、バクティを始めることができます。And then one can directly worship the Lord and become purified to the point that he can perceive the super soul. そこからその直接的に主を礼拝し、そういう活動をすることができるようになって、そして初めてスーパーソウルを悟ることができます。But if you have this aversion towards the Lord and no faith, でも主に対してそういう嫌気を持って主のことを信じることがなければ、then you have to go through these many births. As Krishna says, Bahanam Jamanama Ante Gyanabamam Prapadyante Vasudeva Savamiti Sa Mahatma Sajurlabha. After many, many births of doing this indirect way, you finally come to realize that Vasudeva is everything and surrender. で、クリシュナはそのバガバッドギータの中でも言ってますけれども、何回も何回もの生と死を繰り返して、そして初めてそのバクタとの交際を持つようになり、What's the last one? Surrender to the Lord. で、主に身を委ねることができます。バンチャですけど、どうぞ。OK、バンチャ。スーパーソウルを作るっていう体験なんですけど。It's about the experiencing the super soul. スーパーソウルっていうのは、バララームの、チャリタムリタに書いてある。マハービシュの。聞こえない。スーパーソウルっていうのは、マハービシュのからで、マハービシュの。マハービシュのから来てる？スーパーソウル、ね。はい、スーパーソウル is coming from マハビシュヌ。で、マハビシュヌはバララームだ。チャリタムリタに書いてある。で、マハビシュヌ is coming from バララム？バララム、はい。だからスーパーソウルっていうのはバララームなわけ。グルなの。The super soul is Balaram and then Guru? そう、グルです。Is that his question? それが、そういう質問ですか？いや、それで、はい、スーパーソウルとマハビシュヌが一緒だって思えるよね。よく聞こえない。なんでちょっとね、うまくつながってないんですよ。声がね、とりあえず。わかりました。じゃあ、やめておきます。ごめん。He gave up. スーパーソウル、パラマートマっていう、その3種類とか4種類の方法でパラマートマを知覚するってありましたけど、一言でパラマートマって言ってもその方法によってパラマートマを知覚するレベルとかその側面が違うと思うんですよね。So you said there's four methods to realize Paramatma, but by which method you use, maybe the realization of Paramatma differs. そこがギーターの5章の最後の説。ボクターラン・ヤギャタ・パッサン、サルバロ、スフリダンっていう。ボクターっていうパラマートマの3フェイスあるじゃないですか。ボクターとマヘーシュワラとスフリ。ボクターがカルマヨギのサクリファイスを受け取るシーンで、マヘーシュワラがボクターがギャラヨギの苦行とカルマヨギのサクリファイスを受け取る。で、そのスフリというのはそのディボティを導いてくれる。そういう関係性が違うので、同じパラマートマンでもリアライズするアスペクトが違う。というのがどうぞ言ってください、英語で。言ってください。はい。言ってたじゃん、今。Like Bhagavad Gita, last verse of the fifth chapter. Bhakta and
Malaysia, Sufri. But, I think additional is about Africa. 僕たちにこうカルマより、ギャナより、and Sufri for devotees. So that's why this all Bhakta and Maheshwara, Sufri, all different ways of the Paramatma, different realization, different relationship, even same Paramatma means different realize level of realization. Devotees realize Sufri. Karma yogi get result of the sacrifice. Jnana yogi get result of the tapasya or spirits, different relationship, different realization, even same parama. That's from the commentary of Vishwanath Chakravarti from the Bhagavad Gita. Yeah, one translated by Bhagavan. So I'm not sure if the listeners could actually hear what Madhu said. I'm not sure my English. English is okay. Okay. Yeah. Anyway, he's asking if our experience of the super soul is different for different types of worshipers or people who are practicing the different methods of like sacrifice or meditation. 今だからマドさんの質問はさまざまな道を歩みながらそのスーパーソウルを悟ろうとしているそういう人たちがいるわけですよね。でその人たちのその方法によって悟られるスーパーソウルというのはその違う局面を持っているんではないかということです。でそれはバヌ・マハラージの本にもっと詳しく書かれているんですね。Well, he's mentioning the last verse of the 5th chapter. でもそこに書いてあるけどそういう名前とか書いてない。So it's verse 29. サンスクリット、日本語だとちょっとわかんない。サンスクリットだったほら。ボクターランヤケパパスタ、サルバドカプレショラ、スフリダンサルバド。でバガバッドギーターの第5章の一番最後のところに Bhaktaram Yagna Tapasam Sarva Loka Maheswaram Suridam Sarva Bhutanam Gyamfamam Shantam Richati. Those who understand that I'm the enjoyer of all sacrifices. で私こそがそのすべての釘を楽しむものだということを理解する人。That I'm controller of everything. そしてすべてのもの、すべての人の支配者であるということが分かる人。I'm the friend situated in everyone's heart. でそういうで私はすべての人々の心の中に存在している。They attain peace. それが分かる人はその心を静かにすることができる。So you could say, however you experience the super soul, スーパーソウルというものを whatever どのよ method う you're に doing, あるいはどのような方法でスーパーソウルというものを知覚したとしても at first you'll experience at least peace. まず最初に感じるものはその落ち着いた静かな心です。Which means no more fear. それはどういうことかというと、もうそこには恐れがないということです。No more feelings that you're separated. で自分がその離れて存在しているということが自分を離れて存在していないと思うようになるん No です more ね。feeling that you're not loved. でだからもう自分を愛されていないというそういう気持ちがなくなることです。I don't know how long we should go on. How long did you go on yesterday? Oh, till late. Okay, so we have time for more questions then. Does anyone want to comment on that point so far? You're okay with that? Is there any difference between more and direct experience? Is there any difference between
the knower and direct experience. Knowing. These are kind of play on words. Can you translate that? その直接的な体験と、それからそのノアっていうのは、それを知っているもの、分かるもの、それの違いっていうのはあるんですか？ No, I mean, knowing just means experiencing. で知るということ、 It means being alive. 本当に知るということはね、その生きてるということですよね。で、直接というか、まあ、体験するということです。In other words, Krishna says in this world there's only two things. で、クリシュナはこの世界には2つのものしかない。There's the Kshetra and the Kshetragya. シェトラとシェトラギャしかない。 There are the things で、いろんなもの、 and the one who's receiving them. そしてそれを知覚するもの。 That's the life, the knower. それこそがその知っている人という意味なんですね。 That's what it means to be alive. で、それが生きているということでもあります。 But that knower is never destroyed. で、それを知っている人というのは決して破壊されることはない。 It's eternal. 永遠ですから。 It comes from the supersoul, でそれがスーパーソウルから来ているんですね。 eternally an individual. で、永遠にその個別でもある。Is that okay? So I think it's just we get mixed up, thinking about the words, and that experiencing, knowing means life. で、体験するとか知るっていうことは、その生きてるということとつながることです。で、その言葉だけを考えるとね、頭の中でいろいろ考えてしまいますけれども。The mind is アトマのその存在をすごく知覚して、例えばね、さっき言ったその結果に執着しないで仕事をしている人とかあって、割とすごくビジネスで成功している人とかってそういう人がすごく体感しているレベルで話しているのを聞いていると、すごくアートマギャーナを持っているようなことを話しているんですけど、それはパラマートマを知覚していると言えるんですかね。Well, sometimes when he hears the people, the successful businessman talks, it's like as if they're talking from the super soul. I don't know. Because they don't have the technical knowledge, ne? Atma Gyan or Paramatma Gyan, but they realize something. Like, for example, famous, like Vaisheshika Prabhu sometimes called Anthony Robbins. I never quote him. Anthony Robbins, I never quoted him. Like he said, no, Tony Robbins. He said that many rich man, billionaire, they have lots of money, but they are not happy. They coming to me. Then I say that they because they are not happy. Because they missing beauty of the life of this moment. He said that actually I think that he's realized that beauty of the moment of life. That's like Atma Gyan. But not necessarily this is Paramatma Gyan. Yeah, it may not yet be. Yes, Avi, Prabhu. Hare Krishna. Thank you very much for your class. I was thinking, I don't know why, but I was thinking in the story of Sudama Brahmana, that when he was inspired to go and speak to Krishna about his condition because of the pressure of his wife, then he was thinking, yes, he was my friend in school. But what? I was just questioning, what would Sudama
and Krishna learned and in school together because they were schoolmates. And it's amazing that it was so simple. It was the chirping, the language of animals. And you can help me with this if you want. Yes, the animal language. They also crafts, music, and but what about self-realization? How would they speak about self-realization? Isn't that interesting? You gonna translate? Should I just say? Yeah. So, I can't start speaking without translating first, otherwise everyone gets because lost. I didn't quite get. I mean, I know what he said, but I don't know where it goes to, so it's kind of hard to formulate my words. In other words, let me make it short. Hi. How would the self-realization and the higher concepts of life, the perception of God, be discussed among friends like Krishna and で、私が今ね、その考えていたことは、そのスダマ・ブラマナの話を思い出してた。スダマ・ブラマナっていうのは、そのクリシュナの要するにお友達だったわけですね。一緒に学校で学んだ仲だったわけです。そして、ね、彼らが一緒にクリシュナのもとに行って、その話したこと、スダマ・ブラマナの奥さんがね、あなた早くクリシュナのところに行って話しなさいっていうふうにプレッシャーをかけたので、彼は行ったんですけれども、そこで話したことは、その動物がね、どうやってお互いに話をするかとか、そのクラフトのこととかね、音楽のこととか、そういうことを話したと。そこでもって瞑想の話とか、自己の悟りの話とかということはしなかった。Although it sounds like a question, really it's a comment that these thoughts came into my mind. で、まあ、だからそのことがなんとなくこう頭に浮かんできた。So it's interesting to consider. だからそういうことをね、その考えてみてもいいのではないでしょうか。What was Krishna's school life like? Like when he lived at the ashram of Sandipani Muni, you're talking about? I realized that. I guess that it was the school of Sandipani Muni. But the relationship, there was no between Sudama and Krishna were friends, and he was bringing a little rice to offer to Krishna. And there was no mysticism around it. It was the deepest mystic activity, but it was within a very simple and very loving frame. クリシュナとスダマとのその関係というのは非常に近しい深い関係であったにもかかわらず、そこでもって彼らが高いね、その交渉の話をしたわけではない。で、スダマが持ってきたのはほんの少しのライス、ご飯。でそれをこう食べながら交換しながら、そういう非常にシンプルな話の中でね、それでもそのお互いがその愛するその気持ちがあって、そういう状況の中でその交際をしていたと。Well, the only, the thought that comes to my mind is that just like when Krishna and Balaram entered the arena of Kamsa to fight the wrestlers, it's just mentioned how so Krishna was associating with so many different people, and according to their love for him or not, they were all experiencing Krishna differently. で、その今の話を聞いて、私が心に浮かんだことは、そのクリシュナとバララマがカムサのそのレスリングのね、場所に行った時にね、いろんな人たちがいたわけです。でその人たち、クリシュナがそういう人たちとそれぞれ付き合う中で、その人たちがその人たちの持っているクリシュナに対する感情、それに対して、それにこうしてクリシュナがこう反応していくというか、付き合っていくということが思い出されました。Some people saw him as death personified. Some people saw him as a super soul. Some people saw him as their dear friend. クリシュナを自分のすごく愛しい人と思った人もいるかもしれない。あるいは自分のね、大敵だと思った人もいるかもしれない。あるいはクリシュナをスーパーソウルとして見た人もいるかもしれない。
29. Finish? Well, I'm just saying 5 minutes, 4 minutes to go, Okay. just in case. So let's finish up. Thank you very much. All glories to Prabhupada. And tomorrow, Vaisheshika Prabhu will be giving class. 今日サンデーフィストのクラスはあるんですか？ So that will also be broadcasted. What time is the Sunday feast collection? 1 o'clock? 1? Hare Krishna. Satyadev Prabhu ki. Jai. Prabhupada ki. Jai. Prabhupada ki. Jai. Hare Hare Bol. Nitai Gaura Hari Bol. Hari Bol. Nitai Gaura Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Nitai Gaura Hari Bol.